Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Чӑваш каччисемпе хӗрӗсем тӑван енрех вӑй хума пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ сервис центрӗ 1200 ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерет. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пляжсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӗсем ҫынсене йышӑнма хатӗр-и, инспекторсем вырӑна тухса тӗрӗслерӗҫ. Пӗрисем хӑйӑр ҫинче хӗртӗнсе выртаҫҫӗ, теприсем ҫуллахи вӑхӑтра хӗрӳ ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Студент отрячӗсем ӗҫ путевкисем илчӗҫ. Паян Шупашкарта ВТБ банкӑн колл-центрӗ уҫӑлчӗ. Банк клиенчӗсем вӑл е ку ыйтупа шӑнкӑравласан шӑпах унта лекӗҫ. Колл-центрӑн ӗҫӗ пирки пирӗн сюжетра. Кредит илме мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ? Ӑна камсене параҫҫӗ? Электрон почтӑпа усӑ курса ҫӳҫ ҫинчен пӗлме пулать-и? Ун пирки йӑлтах Шупашкарта уҫӑлнӑ ВТБ 24 колл-центр специалисчӗсем ӑнлантараҫҫӗ. Регионти сервис центрӗ 13 пин тӑваткал метр йышӑнать. Унта тӗп офисӑн пилӗк департаменчӗ уҫӑлнӑ. Банк ҫӑмӑллӑхӗсем ҫинчен калакан хӗрӳ лини те ӗҫлет. Унта ипотека, автокредитовани ҫинчен те ыйтма пулать. Пӗтӗмӗшле ҫак проекта 4 миллиард та 700 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Республикӑра 1200 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Эпир клиентсемпе ӗҫлетпӗр, пирӗн пата клиентсем шӑнкӑравлаҫҫӗ те эпир вӗсен пӗтӗм ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшатпӑр. Вӗсем тӗрлӗрен ыйтусемпе звонить тума шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ пирӗн пата. Кредит илес шутпа та звонить тума пултараҫҫӗ е картӑпа мӗнле те пулин ыйтусем сиксе тухсан, мӗнле те пулин чӑрмавсем сиксе тухсан ҫав ыйтусене татса пама тӑрӑшатпӑр. Республикӑри ҫамрӑксем аслӑ пӗлӳ илсе тӑван енрех юлма май килнӗшӗн питӗ савӑннӑ. Ӗҫ укҫи те вӗсене тивӗҫтерет. Ун пирки вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне каласа пачӗҫ, малалла аталанма майсем туса панӑшӑн тав турӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ тӳрех ҫак банка килтӗм ӗҫлеме. Малтан резюме СВТБ сайт банкӗнче тупрӑм. Унта хамӑн резюме ярса панӑ хыҫҫӑн собеседованине килтӗм. Собеседовани хыҫҫӑн вӗренӳне чӗнчӗҫ, вӗренӳне йӗркеллӗ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн пире чӗнчӗҫ, илчӗҫ кам йӗркеллӗ экзамен панӑ хыҫҫӑн илчӗҫ пире ӗҫлеме. Урӑх хулана кайма эпӗ шутламан, мӗншӗн тесен пирӗн хулара ҫакӑн пек пысӑк банк ВТБ-24 уҫӑлнӑшӑн манӑн кунта кӑмӑлсем пысӑк, питӗ пысӑк кӑмӑлсем ӗҫлеме пулчӗҫ. Раҫҫейре пӗрремӗш ҫавнашкал центр Барнаулта уҫӑлнӑ пулнӑ. Иккӗмӗшӗ хальтен Шупашкарта вырнаҫнӑ. Ун пек сервиссене миллионшар ҫын пурӑнакан хуласенче ҫеҫ уҫаҫҫӗ. Чӑваш Енпе ВТБ 24 компани ҫыхӑнӑвӗсем малашне те аталанасса шанаҫҫӗ ертӳҫӗсем. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев, Республика. Атӑлҫири хуласен ассоциацийӗн общество пухӑвӗн черетлӗ канашлӑвӗ Шупашкарта иртрӗ. Унта хутшӑнакансем Садовый микрорайонта ача сачӗсем тӑвасси, кил картишӗсене тирпейлесси епле пынине тишкерчӗҫ. Ҫӳп-ҫап урамра сапаланса выртни ку тӑрӑхра тирпейсӗр хуҫасем пурӑннине пӗлтерет. Ҫӗнӗ микрорайонта ҫӳп-ҫапа пуҫтарса тӑкассине мӗнле йӗркеленипе паллаштарчӗҫ. Автомобиль парковкисем тӑвассипе те кашни хуларах ыйтусем нумай. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтересси пирки те калаҫма палӑртнӑ. Комисси ҫак ӗҫпе те паллашасшӑн пулчӗ. Вӗсем Шупашкарта кун каҫипе ӗҫлеме палӑртнӑ. Иван Яковлев проспектӗнчи Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗсене юсасси мӗнле пынине пӑхӗҫ. Журналистсен скверне, унти ача-пӑча спорт лапамӗсене ҫитсе курӗҫ. Аллейӑра йывӑҫсем те лартма хатӗрленеҫҫӗ ҫак ассоциаци пайташӗсем. Ассоциацин Шупашкарти ӗҫӗ-хӗлӗ пирки ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех. Пирӗн республикӑра пултаруллӑ ҫамрӑксене пулӑшасси патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ӑслӑлӑхра, техникӑпа производствӑра, литературӑра, культурӑпа спортра, вӗрентӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, тавралӑха сыхлас ӗҫре уйрӑмах хастар ҫамрӑксене Чӑваш Республикин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн алӑшар пин тенкӗ премипе хавхалантараҫҫӗ, грантсем, стипендисем парса чыслаҫҫӗ. Ҫак кунсенче ҫамрӑк ӑсчахсем пӗрле пухӑнса хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хускатрӗҫ, тӗпчев ӗҫӗсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ, проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ирина Ершова Чӑваш Ен экологи енчен таса вырӑн пулнине шута илсе Шупашкар районӗнче шоколадпа сыр туса кӑларасшӑн. Вӑл ҫамрӑк ӑсчахсен канашӗн председателӗ, техника наукисен кандидачӗ, Раҫҫей Президенчӗн стипендиачӗ, чылай патент авторӗ. Кирек мӗнле ӗҫ те ӗмӗтрен пуҫланать тет вӑл. Ҫавра сӗтелре ҫавӑн пекех вӗрентӳ учрежденисем тӗрлӗ предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах вӗрентӳ учрежденийӗсенче преподавательсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Паян шкулсенче компьютерсем те, интерактивлӑ доскасем те пур, анчах аслӑ шкулсем техника енчен питӗ чухӑн. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫак ҫитменлӗхе те шута илме сӗнчӗҫ. Михаил Игнатьев 2015 ҫулта республика шайӗнче иртнӗ биоиндустри продукчӗсене туса кӑларас енӗпе чи лайӑх бизнес-план конкурс ҫӗнтерӳҫисене наградӑсем парса чысларӗ. Наталья Зуева акӑ чӗрчун ӑшчиккине тирпейлемелли хатӗр шухӑшласа кӑларнӑ, ӑна патентланӑ. Ҫакӑнта пӗрмӗш место йышӑнтӑм. Ҫавӑншӑн питӗ хӗпӗртетӗп. Чун-чӗрере чӗре сиксе тӑрать. Ытти конкурсантсене эпӗ ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу такӑр ҫул пултӑр тесе хушма чӗнетӗп. Михаил Игнатьев ҫамрӑксен проекчӗсем ял хуҫалӑх тытӑмне пулӑшу кӳрессине палӑртрӗ. Мал ӗмӗтлӗ пулнӑшӑн, ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Константин Ивановӑн юбилейӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем республикӑра малалла пыраҫҫӗ. Шупашкарта Константин Иванов сӑнӗллӗ маркӑсем кӑларнӑ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ умӗнчи уявра республика Пуҫлӑхӗ вӗсем ҫине штемпель лартрӗ. Унтан пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗ сӑвӑ-юрӑ вуласа шӑрантарса куракансене савӑнтарчӗҫ. Константин Иванов ячӗ, сумӗ вилӗмсӗр. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗнчери мӗнпур чӑваш мӑнаҫланать. Нарспи поэма сыпӑкӗсене пӗлмен ҫын та ҫук пуль. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе республикӑра кӑҫал Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Наци библиотекипе наци телевиденийӗн пуҫарӑвӗпе тӗрлӗ кӗтесре Нарспи поэмӑна вулаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура, юрӗ кайса пӗтнӗрен. Тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра, хӗвел хӗртсе хӗртнӗрен. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. То в Сильби весенним цветом юность девичья цветет. Yüzü çemen çiçeği, bakışı bala heyran. Bu güzel peri kıza bakanlar kalır heyran. Her eyes black as dark night, like twin black agates glimmer. Бөдрә тулы мустары билдәрендә ишелә, атлаганда тәңкәләр сыңлаганы ишетелә. Каршы вход девичий стан, чуйся звона на гертан. A szemével reá néz, minden legény megigéz. Ajka hamosorodik, legény szív olvadozik. E il fazzoletto di scarlatta nera se l'annoda e fanciulla sulla nuca. E i girotondi è la sua voce come d'uccello raro. Oh, quando rirerà di tutto cuore, che dirai? Кече волыш эркын нушкын, Шӧртньӧ-влак шып нералтат, Нарспинаже шӱргым мушкын, Ший аршашым пыжыкта. Мешть поводи чельгеме, ульцяв аноксты эсь прянть. Wessen Blick würde nicht fesseln dieser Zauber der Blumen? Welche Jüngling wird nicht lieben solch ein schönes Mädchen? Аз хиромон ҳамчу якку, аз сурудан нашъа меёфт. Кояш көлә, дөньяның куып кышкы йокысын, кара урман җанлана. Oyun bitinceye dek sevinç saçar sesiyle. Sabah yıldızı doğar, gülümser bir tepede. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Константин Ивановӑн ҫуралнӑ ҫӗршывӗнче Пушкӑртстанра та ҫак кунсенче юбилейпе ҫыхӑннӑ пулӑмсем пыраҫҫӗ. Ҫак самантра унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Эпир Алена Алтухова редакторпа телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Паян Слакпуҫра пысӑк-пысӑк уяв. Чӑваш наци конгресӗ Раҫҫей шайӗнчи пысӑк фестиваль ирттерет. Халӗ кӑна ҫавра сӗтел вӗҫленчӗ. Унта Чӑваш регионӗсенчи автономи пуҫлӑхӗсем, районсенчи уйрӑмсен пайташӗсем килнӗ. Нумаях вӑхӑт юлмарӗ, вӑйӑ картине тӑрӑпӑр. Чӑваш наци конгресӗ фестиваль пуҫлать. Савӑнӑҫлӑ концерта фольклор ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енрен килнӗ эстрада концерчӗ те пулӗ. Делегацире питӗ нумай ҫын, 150 ҫынна яхӑн килнӗ паян Слакпуҫне. Уяв кунпа вӗҫленмест, ыран тата малаллах тӑсӑлать. Паян Раҫҫейре вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ иртрӗ. Ку тӗрӗслев витӗр кашни шкул ачин тухмалла. Чӑваш Енре 6000 ача тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырчӗ. Аттестат илес тесен шкул пӗтерекенсен 24 балл пухмалла. Вӗренме кӗме вара 36 балл кирлӗ. Кӑҫал экзамен икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайӗнчи ыйтусем вӗсене кӗскен хуравламалла е темиҫе хуравран пӗрне суйласа илмелле. Унсӑр пуҫне сочинени ҫырмалла. Ҫакна валли 3 сехет те 30 минут уйӑраҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен шкул ачисен тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан хӗрӳ линипе шӑнкӑравлама май пур. 57 21 60 номерпа ҫавӑн пекех психологи. пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, экзаменра ҫыхӑну хатӗрӗсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче йӗркене пӑснӑшӑн икӗ ҫынна экзаменран кӑларнӑ. Вӗсем ҫитес ҫул ҫеҫ аттестат илме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре терроризма хирӗҫ ирттерекен вӗренӳсем вӗҫленчӗҫ. Сценарипе килӗшӳллӗн диверсантсен ушкӑнӗ топливӑпа энергетика комплексӗнче ҫынсене тыткӑна илнӗ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Сафронов ертсе пыракан оперативлӑ штаб тӳрех ӗҫе пикенет. Яваплӑх службӑсем халӑх хӑрушсӑрлӑхне мала хураҫҫӗ, хӗҫ-пӑшаллӑ преступниксене вӑйсӑрлатас енӗпе мерӑсем йышӑнаҫҫӗ, вӗрентӗве лайӑх хак пачӗҫ. Республикӑри студентсен ӗҫ отрячӗсем ӗҫе кӳлӗнме хатӗр. Часах вожатӑйсем, строительсем, ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем, пуйӑсри проводниксем пӗтӗм Раҫҫейӗпе саланӗҫ. Кӗҫех республикӑри 25 отрядри 500 ҫамрӑк ӗҫе пикенет. Чи хастаррисемпе тата ҫӗнӗрен йӗркеленӗ ушкӑнсен командирӗсемпе Раҫҫейри студентсен отрячӗсен Мускаври тӗп штабӗн пуҫлӑхӗ Михаил Киселев ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Мускаври автоҫул институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн студенчӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут 21-мӗш регион строительсен ушкӑнне йӗркеленӗ. Ҫамрӑксем Мускавпа Питӗр хушшинчи федераци шайӗнчи ҫула тӑвӗҫ. Ку ӗҫре эпир нумай опыт илесшӗн. Вӑл пире малалла та кирлӗ пулать. Эпир шутлатпӑр, кунта ӗҫленипе пире кураҫҫӗ эпир мӗн тунине. Мана хамӑн професси килӗшет. Мӗншӗн тесен мана пӗрмай ҫул ҫинче ҫӳреме килӗшнӗ. Чӑваш Енри хастар ҫамрӑкӗсене час-часах пысӑк объектсене ӗҫлеме яраҫҫӗ. Акӑ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи 15-мӗш проспект строительсен ушкӑнӗ Раҫҫейри чи хастар 45 отряд йышӗнче Амур облаҫӗнчи Восточный космодром ҫӗкленӗ ҫӗре каять. Педагогика отрячӗсем Чӑваш Енри тата ытти регионти кану лагерӗсене кайӗҫ. Вӑл шутра Краснодар тӑрӑхне те ҫитӗҫ. Эпир унта уже иккӗмӗш ҫул каятпӑр. Мана унта питӗ килӗшет. Ҫӗрӗпе ҫывӑрманни те пулать, унта концертсем хатӗрлемелле тата мӗн те пулин та. Ачасен шыва кӗме ҫӳретпӗр, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем ирттеретпӗр. Ачасене питӗ килӗшет. Ҫуллахи вӑхӑта эпир питӗ хаваслӑ ирттеретпӗр. Ӗҫ отрячӗсен студенчӗсемшӗн кашни ҫул кӑсӑклӑ иртет. Ӑҫта кӑна ҫитмеҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ юлташсем, тӗрлӗ асаилӳсем. Ҫакӑнтан хакли вӗсемшӗн мӗн пултӑр? Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Андрей Шоклев. 2018 ҫулта Раҫҫейре футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртӗ. Ӑмӑртусем 11 регионта пулӗҫ, вӗсен шутӗнче Чӑваш Ен ҫук. Анчах пирӗн патра хӑш-пӗр ҫӗршывшӑн тренировка вырӑнӗ пулма пултарӗ. Спортсменсене пурӑнма тата тренировкӑсем ирттерме 64 вырӑн хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне хӑна ҫурчӗсенче 60 пин вырӑн уйӑрмалла. Шупашкарти «Спартак» тата Олимпийский стадионсене вӗсен йышне кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра ҫак спорт объекчӗсене ФИФА йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетӗҫ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулнӑ Александр Анисимова судпа айӑплаҫҫӗ. 2012-мӗш, 2013-мӗш ҫулсенче вӑл саккуна пӑснӑ. Хӑйӗн витӗмӗнчи коммерцилле организацие ҫӑмӑллӑхсем парса муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫӗр пайӗсене илме пулӑшнӑ. Строительство фирми садоводсен коммерцилле мар пӗрлешӗвӗн ҫӗрӗ ҫинче икӗ подъездлӑ ҫурт вырӑнне пилӗк подъездли тума пуҫланӑ. Ҫавна май хула пӗр миллион та 700 пине тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. Унсӑр пуҫне чиновник нумай хваттерлӗ виҫӗ ҫуртра строительство компанийӗсене ӗҫлеме чӑрмантарса хӑйӗн витӗмӗнчи подряд организацине явӑҫтарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ пынӑ май Анисимовӑн пӗр миллион тенкине, икӗ хваттерне, икӗ хваттер пайӗсене, виҫӗ гараж боксне тата ҫӗр лаптӑкӗн пайӗсене арестленӗ. Ун тӗлӗшӗпе 25 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна пилӗк ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫу вӗҫӗ шӑрӑх килчӗ. Хӑшӗ-пӗри хӗвелпе хӗртӗнме шыва кӗме те ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫапах та пляжсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Паян Шупашкарти пляжсене ятарлӑ комисси йышӑнчӗ. Тӗп хулара тӑватӑ пляж ӗҫлет. Тӗрӗссипе кунта паянах ҫын нумай. Пур ҫӗрте те душсем, шыв ӗҫмелли фонтансем хута янӑ. Тунти кунран медицина ӗҫченӗсем, ҫӑлавҫӑсем кунӗпех ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Паянхи куна мӗнпур ӗҫсене, пляжсене хатӗрлемелли ӗҫсене эпир туса пӗтертӗмӗр. Тӑватӑ пляж та, пирӗн центральный пляж, Афанасьевский, Новосельский тата Левобережный пляж пурте хатӗр. Мӗнпур лабораторный исследованисене. Шыв та, хӑйӑр та заключение илнӗ. Кӑҫалтан пляжсенче япаласем хумалли камерӑсем пулӗҫ. Полици ӗҫченӗсене чӗнсе илмелли хатӗрсем пур. Канмалли кунсенче ҫӑлавҫӑсен шучӗ ӳсет. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем шыв хӗрринче халӑха тимлӗ пулмаллине аса илтереҫҫӗ. Ӳсӗр ҫынсене тата ачасене пӗччен шыва кӗме чармалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ эфирта тепре тӗл пуличчен.